ngunga manuia nei Taeao fo Samoa. O le tātou tāpua i atu i le atu. Le ali ia li liu mai o fonga ia e whaafonga mai a Taeao. Wau a puapua ngā ina ma o mativa la vau. Ia e leo ina lo uanganga ua mio atu ala vau. Oe nā lo atu wai. Ia e whaola mai lau au no le ua whātua ia te oe. O le tatalo mo le angang pa ia tātou i whama tatalo i le atua. E pa ia lava lo suafa le li e. O mātou wala uai ma le whae te i lau whio. Se a whio mai ala i lo angang pa ia. Tau tolu aina lo mātou whātau vale nei Sauniga. Ia whaia fōi le nei Sauniga ma le minga o teli. Ina ia whai mauvi inga e whawawau. E ala ia Yesu lona suafu mamano le tatalo. Amen. O le whaitawina o le tuspaia tusfilfilia mo le nei Taeao. O tala le Yesu ke wison whamawina e mātau o lona matau po se fulu. O te whaitawina le whaiupo e lua se fulu ono. Se I whangata mai le whaiupo e tolu se fulu tolu. Evangelia mātaio, tala le Yesu ke wison whamawina, e mātaio lona matau po se fulu, whaitawina mai le whaiupo e lua se fulu ono, whangata mai e whaiupo e tolu se fulu tolu. Whafonga iniso a whiong PAIA, al tātou atua. O le nei, au atou te mātatau ia te I lātou. A wai le ai se mea o lo o fiufitia e le whaaria, e le ai fo se mea lilo e le whaailoina. O la ue whai atu ia te utou le pō liuli, tau te tau atu lea I le malamalama. O le mea fwoi walangona I o outou talinga, I o outou tala I atu I lunga o whali. Awa fwoi tau te mātatau le fasioti, I e fasioti le tino. Ai la tau te le mawhai o na fasioti le anganga. Ai le leo na outou mātatau I le umwhai o na whano ia te ia le anganga, a toa ma le tino I kena. E le whaatau dia ea ni manuiti se lua I le asari. E le ai fwoi so la ue pa ui le lea u noa malo o tau tama. A o tau laulu lava o whaitau dia umaia. O lea, au a tau te mātatau ai, e siri o tau I manuiti e teli. O le nei, ai se na te tau au I luma o tangata, wa o fwoi o te tau ina o ia I luma o lau tama o I le langi. Ai se whaafiti fwoi o ia, ai se whaafiti fwoi a tau I luma o tangata, o te whaafiti fwoi o ia I luma o lau tama o I le langi. Whaamnia mai le atua, e ala tātou whaitawina, o nisio, o hana whionga PAIA. Tū mau pēr li viinga I lona sua whae whaavavau. Amen. O a tātou tāo sanga, tātou I fōma te tālo, I le atua. Mālia pule o whaafitai alofa. Wau ala whai mai Samoa mo na tangata umai lau pule tō ma lau pule whaasoifua. Wa te tala eo a au mamana le aveo le pongisai leo la fō. O mātou mana waina. O whiau le nei vai aso wai umanuia. O ti ngā fo yo ana nafi wa solo e sea le malosi. Whafo wina wa e whaala e au winai. Ne soi fua lo watunu I le malama o lo Sapati fo. Vi ai la wa fio eo mātou loto. O wawa siri ese lo wa lofa ma lo wangalele. E ui na whatau waa ma le ato o tōle tangata. Yo mātou tofi. O mātou vala wina. Whaafitai lo wangalele lo mātou watunu I so seitu. Ai alau tala lei mo na tafa ese. O tamau ai ngā so mai mani mālosi wha leanganga. Wa e fua I mai e tau toa luai nai o mātou tangata. Wa tau masua sua ai lo mātou ola I asa uma. Whaafitai au wa whionga PAIA wa whailava lea. Wa suri whainga lo mātou ola I mea lelei uma. Ai masio re whaasino ala wha leanganga. E di matai nai o mātou tangata au auna. O lo wanganga PAIA fo I malana ngā luenga visoa soani. Wa maa whana ma maa lolosi e o mātou tangata I lau ngā luenga. Hei ona whaafitai sili. Nō leo le whatu no te leo lau fio na maliu ai lo mātou ri whaola o Yesu. Ina ia whaasino mai le ala e vea ai mātou. Ma tangata sili, ma tangata numero tasi au fufonga.
Tu mau le vi inga e whaavavau i lo suafa e whaavavau. Le li e le atua. E tu li li alava i le tō. E maniti tino i pisanga. Wale fisanga inga le tutusa la wa fio mamalu mo mātou tangata sala. O lea mātou te whaasifo ai ma le anganga mau lalo. Se e alofa ma whaamangalo mātou tangata sala. Whaamangalo Samoa mo na tangata anu uma. Whaamangalo lau e kālesia whaapele laulangi uma. O wawa to i lalo i mātou i mai le fili. O le tausia au tū laha fono. O sori fo i au polo inga. O le usi usta i mātou i lo fina ngalo. O whai lava o mātou loto ma ua muli atu i wha o songa a leo lo leanga. Wha a fau mai lau a fio mai a fua i mai se loto fau. Se loto a ano ina ia mauale salamo moni e furitu ai i ne leanga. Wha manuia lau a fio i lo wasu Sapati. A silia iona wha pa ia mai e lo wanganga o mātou tangata mo lo wasu Sapati. Au mai le malo si fau fale anganga e wha atino ai so mātou wha tau waa. A mātou whai ngā taulanga ma Sauniga pa ia i lau a fio. Whaamunia i a Samoa umai o na tangata mono na lau whanua. Whaamunia fo iso se Samoa ta ape malipo iso se turi manu le lalolangi. A wātou whinga wa e wala ui nai lo lātou soifua. Whaamunia i se mātou au lotu ma le kāle si au au. E alo mātou nuu whaapea so se tō vine a lau a fio. I Samoa nei mātou nuu e mamau. Mai se lo wanganga ye fa no no lo fangia i la to ma fatia i fa no no nga ese ma maftianga ye yai lo filemu ma le sa nga le mu a pele ina i la to e wa ao alofa tau si mai la o fiole nei aso fa ma ite pe lo wanganga me le lei ma to te o si tau langa i lo Sapati pa ia ina ia tupu ma uola la nga luenga ya nganga ma loto tangata uma fa munia fo i la fa nga luenga le TV le kalesia fai mala e momoria lo finangalo. E so se tafa o le lalo langi. O a mātou titalo ia. Fa atasi ma titalo lilo i loto maanganga. Ia fai a pea lo finangalo au alava o mātou loto. Ia vi ia leli o Yesu ke viso o lona sua fapele. Wala tuai a mātou tau sanga. Amen. Tātou pepese le pese tolu se lau ma le tolu. Tolu se lau ma le tolu li vi ingo le atua o tātou pese ai. Bye.
o le launga i suafa mamalu o le atu o le tama le alo ma le angang PAIA. Amen. Filfilia le whaipoto suitasi o le tusia matai o le matapus fulu. Whai mamatua o le launga. O lea aua tau te matata awai, e silio o tau i manuiti e tili. O lea aua tau te matata awai, e silio o tau i manuiti e tili. O le manatu o tū o loo au mai e le tusi, a le au tau mawhai mo le nei aso sā, mo le nei vai aso o loo whapea mai. E numera tasi oe i le atua. E numera tasi oe i le atua. O manuiti e lua e whatawina le asari, o le whai longa o le tau ngofia o se o lo whatau. O le asari po le asarian, o le upu e leni o lona winga o se tupe apa me mea po se tupe siliva, e whatatau ni nai sene lona mawalunga, i fe whatawa inga i naona po. O lona winga o le tupe le atua se tāla. A whai o le tāla se lau sene, masalo le mawalunga e whao ngai nai le asari, se mea i lalo ifo le se lau sene. A whaila e whaatau manuiti e lua i nai sene e le atua se tāla. A wale whangatau mafo se tangata iutaia. Lona winga o se fuatanga tau ngofia tele mo tau mawhatanga. Pe a fua le tau o se whasimaa moe, po se whasipovio o ano aio man whasi e tau watau. E atangi e le tau watau ua i Yesu, le whatau waa o nei manuiti, e le whatu sanga maisi a ano man whasi. Fatawina. Pe tai, o le whetalai ngā leli, e ui lava ina whatau waa mai fōlinga e i titi le tāu o nei manu le waai a tangata. E tāu o lona ola i le sila whanga ale atua. E ui lava ina whatau waa, pe tuk maua lalo i le waa maisi manu, tāu le waai masani i Israelu, ma tangata uma. A o le whetalai ngā Yesu, e le whatau wa aia manu, i le atua mo na whonga. Ua wha alia menino i Yesu, le tāua o mea o la uma, i whonga o le atua. Le ala ma le tua inga mea ola, pe i titi pe tere, le tāua, e le whatau wa. A wao mea ola o la na whanga PAIA, na whaia e lona mana. Pe tai o la umainga Yesu o le nei whatustusanga. Sia o ngā tele mo le auso. A whai o lava i mea ola nini i ma le whatau wa o na tāua i le atua. O la Yesu, sili atu la le tangata i le atua. Pise iwa, ta watu e Yesu i le auso, e sili la tau, i so se manu. A whai e tau whatau wa e nisi, nei nei mea ola. Wa sili, ma numera tasi lava le tangata, i sila whanga le atua. E mese lava la le tangata wo foina le soifua ma le ola. E whai ma mea whai ngā luenga le atua. E whatuina o le malo i le lalolangi. O le matau po se fulua mātai o whauina ai e Yesu lo na usoo. Ma tuina atu le mana e oa i e whaila ngā luenga whaola. A le tala le lei mo tangata uma. E wha malo lo mai. Tutuli te moni. Ma tau atu le alofa la vea o le atua. I tangata uma. E peo na au mai e ke wiso. La Yesu i lau so ia awale matatau ma fefefe i tangata. Awale popole le tau wha matau mai le lalolangi. Wa o i la toa vala wina e numera tasi lava masili i le atua. A whai e popole le whai mai o tangata matau mai so la tau wha tau waa ma le valea. O le wha maalose a Yesu i lau so. E le wha tau waa lava i la tau li sida whanga le atua. E si le atu la tau na ilo le au whai me lau tau mui. E sidi atu i lātou, i manuiti e tili. O se whea au tāua tele mo i tātou uma, o ewa vala wina. Le ngā luenga tāla i a le li. I le ngata o le whai wheau, o le ao, o tangata lotu, ti a kono, ma ewa whao fia i tutono la inga PAIA o le li. Ai a tātou whanau o pāpati soina. O i tātou malava o vala wina i tutono le a inga o le li. E numera tasi tātou li sira whanga le li. E a wha pēa tātou te whaia lona whina ngalo ma le wha maoni.
E ese le tāua o le tātou ola au auna. Le sila o le tātou tamau le langi. Aua fōringa mai ei foi. E le foi fua lo utou tautinga. Lo utou ngā pātia. Lo utou o lo loia. Mo le ngā luenga le atua e ala i lo usoi fua o foi natu. Wa mauti no foi fetalai ngā Yesu. E iai pea le anga. E iai pea le wha o lima ma le sauaina le soi fuma le ola. O ana au auna ua au natu. Nono winga. E iai pea puapua ngā. Ma whainga tāo le tala le lei. Awa le mātatau e numera tasi o tō i le atua. Whai e whanolo o tō wola i le tino. I sauanga o le tala le lei. O la Yesu e whaapele pele ina i le atua. Pe ape pele ina i le atua. O tātou o nganga. E le mawhai e le lalolangi o na sātia nganga. O e wa wha maoni i le atua. E se le māna ia ma le mātango fie. O le wha mālosi e le au tau mawhai. A ia mana tua. E le numera tasi umatangata i le atua ma lan sila whanga. O le whetalai ngā Yesu e patino tonu le numera tasi. I le au soo na au inatu ma whai a wha maoni na ngā luenga o le wha o le tanga. Na whai uta ma soo a ele i numera tasi. Wana i uvalelo na ola. Ina wa ia wha alata le alo le atua. Ele i numera tasi le tausi tū la fono la wharasaio. Wana lato wha ingoa Yesu ia pere se pulo o le matai o te moni. Wa avea fo i lato mai e wha aleanga le tala. I le maa lo le atua wo o mai le lalolangi. Pe e fōringa mai o i lato tonu ia o lo whatatau wai le tala le li i ona so. Ia awa le mātatau ia tangata. E mana o mia le avea o i tātou ma so o moni ma wha maoni o kewiso. O na numera tasi lea. Wa wha sino a tidi mai a Yesu. Le ala atuma wailo tātou numera tasi le atua. O le ui lea i whaingatau le ngā luenga le atua. Ai wha moe moilo na mana tātou te manu mālo ai. Awale popole le tau e tau whaatau wa aina ai outou. Awale popole le tau ngō fie o le tau e whaatau ina i lau ngā luenga au au nei le atua i le vai tangata. Ai sili oi le atua i lailo se isi lava mea. E peia o na manu mālo o Yesu i ti ngā o le sā tauro. Ma whai tutoa ma mau o le oti ma le tunga mau. E whapena lo tātou manu mālo. Ina ua moni le ofo i nato o lo so i fua e whai maso. Ina ua moni lo tātou wola e ofo i nato. E whai ma au au nā o ngā ma le wha maoni. Mo fe au a le atua i lo tau so i fua mo le tātou wola. Manu i te le Sapati o no Yesu. Amene. Mo le a tātou whai ure te tālo. Tū maulunga o Samoa. O lau e kālesia. Ma le lalangi atua le manuia ma le file mua lau o fiole atua le tama. O le alofa sirisiri ese o Yesu lo mātua li i ma le whaola. Ma le maafutanga whai pia ma lo lava a ngang pa ia. Nei maso umai o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amen.